Kesabaran itu kayak level main game, makin naik makin susah. Ketika kamu ingin menjadi orang yang sabar, biasanya makin banyak orang ngeselin datang nguji mental. Mau tulus ada yang nyinyir, mau ikhlas ada yang ngungkit luka lama. Hidup itu kayak nge-gym buat hati. Kalau nggak mau latihan, ya nggak bakalan kuat. Tapi ingat, habis malam ada pagi, habis hujan ada pelangi. Jadi bertahanlah, karena sabar itu bukan lemah, tapi seni untuk bertahan.